Saat ini akan dilaksanakan pemotongan kerbau untuk kegiatan ma'bulai. Pemakaman almarhum Bapak Rama di Tongkonan Nitumbang. Maaf, untuk pemotongan kerbau kita tidak bisa ke sini ya. Oh, mane la'bo' dienrean tu dato. Tae' na jala tu derena ke mane la'bo' dienrean. Iyo. Ianna mate lan dako' te patuan ke anu la dinui bang apa ko la dinui bang. Pakota ko di sini jo, meko do ko do na ko dani potile. Ya. Sama gula, oh, tidak dua empat jalan boleh. Mereka yang boleh dipakai teman. Ya. Yo, mangkamo napokada Ne' Pala ina tu kamu to malilan te anakku le. Ta' lella ke bisi nalo'po tole. Biasa sipissambari apada, o ma'kada, o na ma'perangiki. Susi to, na kamu nasang anakku la. Na den moya mangura na dikua, mati di kepala kepala kasi ada moya dikua kuma kuma. Ada kote la kira dia. Jadi la bapak. Mendora la takon. Mendora la takon. Oh. Tare te bejo mi topok yomo. Yo, parana. Yo, pere mi tare lamai. Yo, dah dua pa. Pela di lan mai. Satori mi tare lan mai. Oh, lepis. Bukai di tompo ma. Oh. Oh, iya, iya. Satu misi berapa nama? Saran ko betul ka mana aku apa barana. Kua ko pulu ya pali. Lussumo. Buka itu ada jo satu kita sini ni keluarga jo to sampingan jo namanya. Minin ulangi. Ulangi tau. Alani ulang kapua. Alani ulang kapua. Ulang kapua pitu. Ina ka, oke sama te saban. Apa di itu lima. Kamu mama piro ya anak muda? Dari minta orang tiru-tiru ke rupa. Nah, kipuri kami tiru. Mbak, orang tutor kami tiru-tiru kan tadi kumpul pacaran aja lah. Patari sa tama tula. Ojo mami la tallang anu tallang tu piso mi to tama. Yo, usimi mai di. Ya, malaikum dal na tas sudah mai. Dulu ada mai. Dah minde tu dolo na tasu. Bala Andre jo, na pura kai lan tu anu tu kumua. Oh. Ya, ndak bisa mando. Oh. Bala muda. Itu anu kalau tak kalah dari itu. Oh. Oh. Panas dah selama itu. Sipi tu. Ah, tiro mi satoni mitare lamai. Kita sini ada tikara kamu. Sana kongko mi, yo. Bere, bere. Weh, pende pintu siro na iya to. Oh, ya, oh, tadi ini kita. Weh, pende na menusa. Na kalau mai saba biti maro na tuna. Oh. Wow. Ya, ya to, bisa apa? Ada bisa kami minta kira nama mana? Ni kompor itu. Jabe pira ko mito na majama lan tu pira te tu kamu na undang. Bisa pelan. Ada dan mai. Berarti. Yo, tapi lako na undang lampu te coba sih oke. Kamu sudah masuk ke mana? Tarik sana aku sama ni. Satunya mana? Ada kemudian. kecamatan di Labo Sambali mai anu. Bapak Nola. Langsung jo. Ya, ya, Bo. Oh, naruang sulaki kami pangan bisa kan lagi goper. Oke. Dah, apa nih, Wing? Ya. Ya, susi te. Ya, pamor ko, napakarte keluarga sia kita di Suara Masang. Tu, rakyat, ya, pamor ko, ko kami, sama pun ya, kata ngomong ke, ya, dari Ya, jadi susi te, ya tu kami seluku ko itu, ya, sangsia kita. Ya, mau ko itu pasar orang taman ini te, karena tulang lada ki kutiro na sangsia komi, di kamar. Sama tu mapangan nasa komi, na saya oke, Pak. Itu mau tu, anu. Ya, jadi, mbak itu mau tu, itu mau tu, dan merasa mau sama, sebelumnya, Nah, itu kami kelurahan. Nah, mai kira-kira pernah tu Pak Pasar yang kita lain kita ke sana ada 10 bisa atau 10. Jadi, kami masuk kami. Ya, kita di kelurahan Suramemang, tanah berbuah. Jadi, ya, tadi, ya, ya, itu saya aku dari kami. Ya, bukan di kopi, dari mana, ya? Ya, dari kopi, ya. Sambung ini kopi. Kamu marah tu, kamu marah. Kan dia kopi. Dan pokoknya kalau lihat kira lebih perlu. Ba, masih apa? Sambung ini kambe ini mialai lassakan nang mita ini, bila sakir lanti. Ya. Pertama anu to. Nda. Oh, kora tiang di betul kira mau itu pernah sudah aku to. Yo. Mau pernah bentar. Kalau bisa kita mau bentar. Iya. Tama ira di kita, kita teman. Iya. Iya, Kak. Ya, apa lagi, bro? Tama mako juta mamura te. Woi, tama mako juta mamura. Minta belai tu hurang ako. Yo, na ambo pekon, pekon na malemo na. Na to mangkanji ya to. Dia mi to ni anu to, na malemo to. Ya to, aku kan oleh, ya, Pak Tiko, Pak Tana, oleh marah biasa to, ya. Weh, dari baru ke lokasi. Halo. Ini kepala pun. Ijazah yang dipermudah. Halo. Makan yang banyak. Apa? Wah, komennya juga tuna. Oh, na manassa tilareke na to senga' apa ko keluarga tadi. Yo, sisi to. Oke, la silakan ko mereka. Ya, ko pale. Nah, sini mai bara. Yo, apa? Jalan dulu. Oke, bosku. Male buku mea, labo. Yo. Pakai labo mai me. Oh, ya, me tombe, polonnoki kaleta ke malakuki. Yo. Nia mo to kukua. Yo, dari ya ta polonnoki kaleta berarti la masih nene'ku to. Yo. Napa pada ya pesawat dan tangki, Pak? Rangkaian kegiatan ibadah akan dilaksanakan nanti pada jam 5 sore. Atau baik, kita pamit dulu. Terima kasih dan sampai jumpa.